Mokkune jekke loi no jinon, Changmagune bile sekke di bhage bhag guri guri royon. Diyen bile nodi age Burma. Mui hintu hobor no pang, iyen olode mui gyan, mui ekkan dharona peyong se hoda hongotte. Tongang ekkan, Anokgang ekkan bile elo. Changmagune di ongse bhag guri elak, Tongangot ek dagi elak, Anokgangot ek dagi elak. Te jigun Tongangot elak, sigun Mokkuno idu beror moddhe dora pojjon tara. Tara sari no paron. Hintu Anokgango under-e jigun elak, tara sigun tara settun iye oi jeyon loi, de icchon tara. Tara idu dora no pore. Te je karone jigun dora pojjon, tara sidu bondi obosthai elak. Senolai sidu tara sidu ar sanskriti loi otoproto bhabe jorito oyon. Nijor sanskriti ani bekkani tara are diyon. Ta senotte hudukkun ei Bangladeshor simanta je iyegun Tongjongegun agon, tarare hintu Tongjonge holar audi. Tara Changma hola. Te tarayo Burmar agonne siyuneyo. Tongjonge dokke hoda hon hintu, tara hintu Tongjonge ijebe porichoy no don. Tara Changma ijebe porichoy don. Te iyen olode ekkan songkipto iye olo. To jai hok, Jyoti Bala ecche je uddesho loi ecche, te ecche ami ei danot tumi ja dan goccho, pani dallo, songhoi grohon gorila, ei jigun ami tengaun peye, Changma jador satte, Changma jattor jate ekkan mongol sadito oi, ecche ei uttone tengaun ami Jyoti Balore Changma Burma Champaknagar Chakma Hiyongo nange ami bekkun tare igun dan dilong. Tomar bekkunor mongol sadito ok, sokol pani sugi ok. Ei hoda honne mo songkipto hoda iyot thum guri dilung. Sadhu. Ekoi sathe onusthan holo thum guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.